nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7, digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga bareta ngunyan na Lunes. Kami ang matod kan bareta. Ako po si Jasmine Balolo. Ako man po si Edwin Terralta. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, ligtas na pagsabat sa bagong taon ipinagpangapudan kan Bureau of Fire Protection Ligaspi sa publiko. Regional Civil Security Unit Bicol mantinidong vigilante sa pagpautob kan mga regulasyon may kinaaraman sa firecrackers. Albay Veterinary Office nangapudan sa publiko na reparuhon ang mga ataman na hayop tanganing dai ma-stress asin madisgrasya ngunyan na pagsabat sa bagong taon. Albay Provincial Tourism Office nagpatanid sa publiko may kinaaraman sa pagbabawal sa mayon trekking dahil sa peligro kan pagbulos na lahar sa bunganga kaini. Sa lado nasyonal, 418 road crash sa Pilipinas na rehistro sa laog ng 7 aldaw ngunyan ng holiday season. Publiko pinatanidan kontra sa holiday scam. Department of Agriculture hinagad sa publiko na bakalon ang mga lokal na frutas sa pagsabat sa bagong taon. Liderato kan PNP pipasiguro ang kaligtasan kan publiko sa pagsabat sa bagong taon. Sa ibang nasyon, Jeju Air naghagan ng dispensa matapos ang makaturoturisting plane crash sa South Korea. Baretang Sports, Puerto Rican boxer Paul Bamba gadana anom na aldaw matapos manggana sa WBA Gold Cruiserweight. Detalyas kan bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Nangapudan ang Bureau of Fire Protection, Legazpi Fire Station sa mga Legazpeño pati na sa publiko ang ligtas o para sa ligtas na pagsabat sa bagong taon. Sa programang Kaya kan DCGB, sinabi ni Senior Fire Officer 4 Gary Santander, BFE Legazpi Deputy Fire Marshal asin tagapagtaran na dai naman mahali ang paggamit ng papatok sa bagong taon dahil ang tanaging tradisyon na inikan mga Pilipino alagad dapat ikonsiderar ang maraot na epekto kani sa salud dalan sa mga pulbura na pwedeng masingot kan mga tao asin maputulan in guramoy in kaso maputokan distroso sa mga propiedades dalan sa posibleng punanin solo asin sa kapalibutan dalan sa basura na iwawalat kani dalan kani hinaga ni Santander sa publiko na di magamit din mga papatok lalo na ang mga ipigbabawal paggamit din mga alternatibong papatok magiling sa mga fireworks display asin di pagrauton o pagpuruton anda nagputok na paputok. Sigun kay Santander, magkakatabang man ang pagkakaiguan in fire extinguisher sa arong para sa makaskas na pagpugol sa paglakop nin kalayo. Tinawanin doon kanina in kaso may solo sa lugar, dapat tawanin prioridad ang pag-apod sa pinakaraning fire station sa pagsasabing ang kada segundo importante sa pagresponde para may mailigtas na buhay asin propiedad para naman sa mga tagisiriri ni nasusulo na arong in kaso salbado ng nakalawas sa mga residensya dahil na magbalo na magbalik pa sa nasusulong harong para mailigtas ang gamit o kung ano paman. Magkakatabang digdi ang pagbugtak ni sarong salbadong laugan ng mga importanteng dokumentos asin iba pa asin markahan.
nin kulor pula para madali man ang pagmidbid kan mga bombero kan mga isosalbar. Dugang pakeni ang importante man ang pag-atindir sa mga fire safety seminar asin pagkakaiguan in fire drill kan pamilya para masiguro ang kaligtasan kan gabos in kaso may sulo. Sa ngunyan, nasa Code Red ang Bureau of Fire Protection yang gustong sabihin nakabandera sa heightened alert status ang gabos na asin kansilado ang gabos na bakasyon kan mga bombero para man sa pagbabantay sa kapalibutan. Mantinidong vigilante sa pagpautob kan mga regulasyones manungod sa firecrackers ang Regional Civil Security Unit o RSU Bicol bilang pagsiguro sa nakakautob na magkakanigong proseso ang mga nagpapabakal kaini duwang aldaw bago ang bagong taon. Sigun sa RSU Bicol, initanganing malikayan ang anuman na emerhensya asin insidente nin sulo. Nakausakan paputok kung kaya mahigpit ang sa indang monitoring asin inspeksyon sa mga tindahan. Sinabi kan RCSU na importante ang papel kan PNP asin LGUs sa pagpautob kan lay laban sa paputok sa pagsabat sa bagong taon asin ang pagsiguro kan kaligtasan sa palibot. Mientras tanto, padagos man ang paglibot-libot kan opisyal sa mga pantalan, terminal asin iba pang lugar. Siring man ang pag-inspeksyon sa mga gwardya tanganing masiguro na dainin bayulasyon asin nakakasunod ang mga ini sa mga regulasyones pang seguridad lalo na ngunya na holiday season. Nangapudan ang Albay Veterinary Office sa gabos na may atama na hayop sa probinsya na reparun ang mga iningon niya na maabot ang bagong taon para makalikay sa disgrasya asin dai ma-stress dalan sa mga paputok. Sa inang sinabi na siguro na dai makakalawa sa mga kulungan o sa harong ang mga ayam dahil na ipag-iba ang mga atama na hayop kung mahiling ni fireworks asin firecracker display dalanta sensitibo ang sendang pangdangog asin makaagi ang pagsabat sa bagong taon. I-check ang mga natad para masiguro na dainin mga pulbura o paputok na posibleng makaon kan mga ataman na hayop. Sa giraray na ipinarumdom kan Provincial Tourism Office kan Albay sa publiko ang pagbabawal sa mayon trekking dahil sa peligro kan pagbulos nin lahar hale sa ngimot kan bulkan mayon. Ipinaliwanag ni Albay Tourism Officer Dorothy Colye na solamenteng pigtutugutan ninda ang pagbisita sa mayon Skyline View Deck sa Tabaco City asin an mayon Skyline ATV Adventure sa Daraga. Maigot nindang ipinagbabawal ang pagtukad sa bulkan dahil sa nairirehistrong aktibidad kaini sa ibong kan pagiging alert level 1 an estado. Pareho man ang abiso kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS kung sain bawal ang gabos na aktibidad sa laog kan 6 km radius permanent danger zone dahil sa nairehistrong rockfall events. Daiman pigahali kan PHIVOLCS ang posibilidad na magkaigwanin phreatic explosions, asin ang pagbulos nin lahar kung makaka-eksperyensya nin makusog na pag-uuran ang probinsya. Iba pang detalles kan bareta sa lado lokal. Nangangenot ang Ako Bicol Party List sa pagsulong ng global standard na serbisyo sa mga iba-ibang sektor kan Kabicolan kan ngunya na taon. Saro sa indang pangenot na proyekto ang pagpatindog ng tulong edifisyo sa Bicol Regional Hospital and Medical Center. Kamautan kanya nagibo na world class ang fasilidad asin isulong ang Bicol bilang sarong sentro kan medical tourism sa nasyon. Sa lado kan turismo, matriyumpo nindang ginibo ang Bicoloco Hot Air Balloon Festival sa Legazpi City na nagtaonin buhay sa turismo kan riyon. Ang modernong event na ini nagpamidbid sa Bicol bilang sarong global destination para sa mga kakaibang eksperyensya. Apera digdi ribu-ribong Bicolano ang natabangan kan sa indang mga social services program, arog kan ayuda sa kapos ang kita program o AKAP, Educational Assistance Tupad, asin Sustainable Livelihood Program na nagtaon in suporta sa kabuhayan asin pagangaipo kan mga residentes sa panahon ng kalamidad perming nangangenot ang Ako Bicol sa pagtabang. Matapos ang pagrapado kan Bagyong Christine, makaskas nindang na i-distribuer ang ribu-ribong
tulong relief goods sa mga apektadong pamilya. Sigun kay Ako Bicol Party List Representative Saldico, kamawatan kan Ako Bicol na perming nakasentro sa pagtataon in global as in world-class na serbisyo para sa tunay na pag-uswag kan Kabikolan. Padagos sa Ako Bicol sa pagiging katuwang kan mga Bicolano pasasiring sa global competitiveness sa iba-ibang aspeto kan buhay. Arestado ang sarong lalaki na nagpapabakal nin illegal na paputok sa ginibong entrapment operation sa Barangay Anayan, Pili, Camarines Sur, kanakalihis na aldaw. Sigun sa Police Regional Office 5, an matrayumpong operasyon pinanginotan kan Regional Anti-Cybercrime Unit 5, katuwang an Camarines Sur Anti-Cybercrime Response Team, Regional Explosive K9 Unit 5, Pili Municipal Police Station as in an First Provincial Mobile Force Company, kan Camarines Sur, Police Provincial Office kontra kay alias Oli. Basado sa monitoring kan mga otoridad, si Oli an aktibong nagpapabakal nin illegal na paputok sa paagi kan pagpost sa Facebook. Na-recover hali sa iyang posisyon ang tulong pidaso nin boga o improvised cannon katuwang nin spray nin denatured alcohol as in cellphone. Si alias Oli ang dinara sa Pili Municipal Police Station para sa dokumentasyon as in disposisyon, mantang siya ang nahahampang sa kasong pagbayular sa probisyon kan Republic Act 7183 o an Act regulating the sale, manufacture, distribution, and use of firecrackers and pyrotechnic devices as in an Section 6 kan Republic Act 10175 o mas midbid bilang Cybercrime Prevention Act of 2012. Iyan ang primero gabdang kan mga bareta. An iba pa pagkatapos kani. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Ako po si Alfred de los Santos ng Ang Probinsyano Party List. Ang Pasko po ay panahon ng pasasalamat at pagmamahal. Naway magdala ito ng kaligayahan at pag-asa sa bawat isa sa atin at magsimula tayo ng isang mas magaan at matagumpay na taon. Isang taus-pusong pagbati ng maligayang Pasko at maligong bagong taon sa ating lahat. Congratulations! Bagal naman yan. Sa Playtime, up to 2% big-time cashback. May 3,875 pesos plus free scatter bonuses for new players na fast withdrawal in 10 minutes pa. Playtime for all your gaming needs. Available sa GCash, Maya at playtime.ph. Promo duration is until December 31, 2024. Promo permit GLDD number 20240758, 20241646, 20240757, www.tagcore.ph/regulatory. Keep it fun at tagcore.ph. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Figaro, Figaro, Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte.
Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albay ahead ang atang lahat kong Joey Salceda. Albay ahead ang at lahat, oh. Albay ahead ang at lahat, oh. Kong Joey Salceda. Isang pagbati ng maligayang Pasko mula sa Department of Health, Bicol Center for Health Development. Salubungin ang Pasko ng malusog, masigla at protektado mula sa mga banta ng sakit at injury. Laging tandaan ang malinis na food preparation. Kumain ng masustansya. Iwasan din ang labis na pag-inom ng alak. Huwag gumamit ng ipinagbabawal na paputok. Gawin ligtas Christmas. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Ligtas Christmas sa bagong Pilipinas. Si Pem Imperial sa pagserbisyo ay the best po pakaidto. Namatay ang kantao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asing kang gabos ng mga kulanggenyo. Si Pem Imperial kasurug ta sa pag-uswag kang sa banwa. Magayon na proyekto sin programa ang padagos na winawaras niya. Digdi sa kulang ginabanwaan ta. Gabos na kulanggenyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalaoman pa. Siyang leader na kaipuhan ta. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga paraoma. Masalud na programa para sa gabos. Serbisyong Imperial Provinces at mga boss. Si Pem ang kasulog ta sa pag-uswag kang sa banwa. Si Pem, mura ng iba. Serbisyong Imperial malalauman ta. Si Pem Imperial na patagos ang pagserbi sa banwa kang kulangi. Serbisyong Imperial terminan niya tong malalaoma. Si Pem Imperial na pagtabaan kulangi. Te, pabili po ng 2 Nor Chicken Cubes. O, eto. Ha? Isa lang po to ah. Doble yan. Ang Nor Cubes ay may doble-doble. Nor Cubes doble. 2 for 10 lang yan. Sulit na sulit. Mapapaulit. Nor Cubes doble pack. Ang sarap-sarap ng doble-doble with Nor Cubes Doble Pack. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Also available in pork. Promo lasts from January 2, 2024 to January 1, 2025 per DOH FDA CRR permit number 1589 series of 2023. Pack na pa! Nor Cubes. May double pack na. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Available in chicken and pork. Bili na sa suking tindahan. Mga padaba kong kay Manwa, ini po ang sendong servidor, City Councilor, Manny Kulaway Ribaya, Canligao City. Agum ko po si Board Member Dr. Eva Lopez Ribaya, Antad Sediri, kan St. Stephen Optical Clinic, Ribaya Optical Clinic, asin ang Pudtok Bulaluhan sa Kalsada, Ligao City. Ngunya na Pasko, ini ang panahon kan sa tuyang pagserebrar sa kamundagan ni Nenyo Jesus sa sabsaban. Ipamati ta asin ipailing ang banal na kahulugan asin espiritu kan Pasko. Importante ang pagtarabangan asin pagkasararo sa pagpamibi para sa luway-luway na pagbangon gikan sa perwisyo na dulot kan kalamidad. Sa giraray, ini po ang saindong servidor, Ligao City Councilor, Manny Kulaway Ribaya, Board Member ng Sigma Lambda Pi, 3rd District of Albay. Kasabay ang sakuyang buong pamilya, asinagom na si Dr. Eva Lopez Ribaya, minapaabot ning magayang-gayang Pasko, asin progresibong bagong taon sa Indogabos. At bukas ay araw ng Pasko. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Detalles kan Barreta sa Lado Nacional.
Piglalauman, napipirmahan na ni Presidente Bongbong Marcos ngunya na aldaw ang propestong 2025 national budget. Sigun sa Presidential Communication Office, gigibon ang ceremonial signing kan General Appropriations Act of 2025 dyan na alas 9 nin aga sa Malacanang. Ini aatenderan ni the Executive Secretary Lucas Bersamin, Budget Secretary Amina Pangandaman, Finance Secretary Ralph Recto, National Economic and Development Authority o NEDA Secretary General Arsenio Balisacan, Senate President Chis Escudero, House Speaker Ferdinand Martin Romualdez, at iba pang opisyales kan gobyerno. Eno tong sinabi kang Presidente na pepirma niya ang sobra 6 trilyones pesos na budget bago matapos ang taon. Sindain na magkakaigwanin reenacted budget kan nakaaging mga aldaw, puga-puga ang ginimong pag-aadal kan Presidente kay banan ang sayang mga economic managers sa national budget, particular na sa insertion na day kay banan sa original budget request. Ipinag-orden kan Philippine National Police o PNP Chief Police General Romel Francisco Marbil sa gabos na police unit sa nasyon na iprioridad ang kaligtasan kan publiko sa pagsabat sa bagong taon. Sigun kay Marbil, mantinidong komitibong ang PNP na siguruhon ang kaligtasan kan gabos ngunya na holiday season sagkod na makabuelta sa kahiwasan in Manila ang mga kababayan na nagbarakasyon. Mientras na nagpatanid si Marbil sa mga magbabalo na magsulo nin goma asin mag-uulang sa mga tinampo na makakapag-atraso sa emergency response efforts. Sinabi niyang ang siring na illegal na aktibidad may kahampang na penalidad. Sa giraray man na nagpagirumdom si Marbil sa publiko, may kinaaraman sa peligro na darakan mga paputok. Abiso kaini sa publiko na maghiling na sana sa mga pigtagamang government-designated fireworks zones as in community display areas para maiwasan ang diskwido sa pagsabat sa bagong taon. Kasunod kaini sa giraray na pig-inganyar kan PNP ang publiko na tulos i-report sa kapulisan ang si isay man o anuman na bagay na makaduda. Hinagad kan Department of Agriculture sa publiko na bakalon ang mga frutas na hali mismo sa mga local farms kasabay kan pigdalauman na pagdakol kan pangangiipo sa bagong taon. Sigun kay Agriculture Assistant Secretary asin spokesperson Arnel de Mesa na initanganing matabangan ang mga lokal na paratanom na may pabakal ang senda mga produkto asin aprobitsaran ang halangkaw na presyo. Pigdalauman na magkakaiguanin pag-aumento sa presyo ng mga prutas bago ang bagong taon. Apelasyon ni De Mesa sa mga konsumidores na imbes na imported na prutas ang bakalon, piliin na sana ang mga prutas na produkto na hali mismo sa mga local farm bilang tabang sa mga industriya ng pagtatanom sa nasyon. Sa raw sa pangenot na tradisyon kan mga Pilipino kada nagdalaog ang bagong taon, iyon paghanda nin 12 sa good dressing klase nin bilog na prutas sa mga lamesa. Pigtutubudan na magtataon nin magayon na kapaladan sa kabilugan kan taon. Nagpatanid si Senate Minority Leader Coco Pimentel kontra sa holiday themed scams kung saan hinagad kan senador sa publiko na mantinidong marikmat kontra sa mga fraudulent schemes. Nalakop ngunya na uso ang tarawanan nin regalo as in online shopping. Tinaawanin doon kan minority leader ang importansya kan pagsunod sa abiso kan National Telecommunications Commission o NTC, partikular ang pag-iwas sa pag-click nin mga link na naka-embed sa mga makadudang text messages. Pwedeng makompromiso kan mga scam na ini ang personal na impormasyon as in financial security. Sa giraray na tinaawanin doon ni Pimentel, ang pangapudan kan NTC sa publiko na i-report ang anuman na makadudang text message as in online scam sa paagi kan sa indang website o pag-koordinar sa NTC Hotline 162. Hinagad kan senador sa gabos na gumibunin lakdang para maproteheran ang sa indang mga pamilya kontra sa mga mapanlansing aktibidad. Nakapag-rehistro ang Department of Health din dai mababa sa 418 road crash
poon kan Disyembre 22 sagko Disyembre 29. Sigun sa DOH, 38% an indilangkaw kay ni kumpara kan 2023. Sa nakaaging 24 oras na irehistro ang 68 bagong kaso ni road crash. Sinabi kan DOH na saro ang motorcycle accident sa nangangenot sa listahan kan sa indang na restro na may pinakadakol na kaso nin aksidente ngunya na holiday season. Katakod kay ni, day mababa sa 356 katao ang involto sa mga road crash araw kandi pagsulog ni helmet asin seatbelt. Kadaklan sa mga aksidente na sa indang na restro yon involto sa influensya nin alak. Sigarari na nagpagarumdum ang DOH sa mga motorista na perming sunodon ang mga safety guidelines kung nagbabiyahe. Para sa mga mabiyahe sa harayong lugar, siguraduhon na may supisyenteng pito sagkod na 8 oras na pagkaturog. Sunodon ang speed limit asin mga road sign para sa ligtas na biyahe. Iniluwas na kan Quiapo Church ang schedule kan mga aktibidad para sa nagraraning selebrasyon kan kapistahan ni Jesus Nazareno. Base sa anunsyo kan Quiapo Church, magkakaigwanin Walk of Thanksgiving sa Matangaan kan Disyembre 31 kung saan matiripon ang mga masabay, banggi pasanan in Disyembre 30. Sa Enero 1, sagod 6 taong 2025 naman, ang barangay visitation mantang sa Huwebes. Enero 3, ang pagbindisyon sa mga replika asin estandarte kan Nuestro Padre Jesus Nazareno. Pag-abot man kan Enero 6, magkakaigwanin Mass for the Volunteers, eksaktong alas 6 nin banggi. Mantang kinaagahan, Enero 7, ang pagpuon kan paghalik na madurar sa good Enero 9. Bago ang kapistahan, magkakaigwanin band parade, alas 3 nin hapon sa Enero 8, asin susundan, ang panalangin sa takip silim, alas 5 nin hapon. Mantang pag-abot kan Enero 9, alas 12 nin matanga, gigibuhon ang misa mayor, asin susundan nin pagpapadagos kan vigil asin programa. Pagkatapos nin panalangin sa Bukang Liwayway, mapuon ang translasyon pabalik sa Quiapo Church. Ngunya na taon, ibinalik ang translasyon na inatindiran nin 6.5 milyon na mga deboto. Bareta hali sa ibang nasyon. Nagagan ng dispensa ang manayamiento kan Jeju Air, tagisadiri kan Jeju Air flight kung saan nagsapar nin makagarabong aksidente na kinainviltuan kan kompanya. Sa pahayag kan airline company sa sendang social media post, gigibo nindaan gabos para maaksyonan ang nasabing aksidente asin sinda minahagad nin udok sa buot na sorry. Magigaramduman na lunad kan eroplano ang 181 pasaheros kan suminalpok ini sa paril pag-abot kani sa Muan International Airport sa South Korea kung saan duwa ang nakaligtas sa miyembro kan crew asin sa rong pasahero mantang 179 konsiderado ng nagadan sa nasabing insidente. Ang eroplano hali sa Bangkok, Thailand, pasasiring sa South Korea. Sa paginot ng investigasyon, posibleng sa kan aksidente, ang pagbangga kan eroplano sa bayong kasabay kan maraot na kondisyon nin panahon. Baretang sports, gadanaan Puerto Rican boxer na si Paul Bamba sa edad na 35 anyos, sigun sa kumpirmasyon kan sa iyang pamilya asin manager. Anom na aldaw matapos manggana si Bamba kan WBA Gold, alagad da ipinahayag ang kausa kan sa iyang ikinagadan. Sa sarong pahayag sinabi ni Neo, ang grabing kamunduan asin iniladawan si Bamba bilang sarong namumuta na aki, tugang, amigo asin kampyon sa boxing. Inumaw man ni Neo si Bamba na may grabing ambisyon asin tiwala sa sadiri. Tinaawanin doon kan singer na sobra pa sa trayumpo sa ring, antibay na ipinahiling ni Bamba na nagtaonin inspirasyon sa iba na kakaibang dedikasyon asin determinasyon. Si Bamba at professional record na 19 na gana, asin tulo ang daog na may 18 na knockouts asin nagkaigwanin pambihirang taon kung saan ang gana sa gabos na 14 niyang laban.
An sa iyang ultimong trayumpo kan madaog niya si Rogelio Medina hali sa Mexico sa New Jersey para makua ang WBA Gold Cruiserweight belt. Ultimo sa detalles kang Bareta, kamugtakan kan panahon, nasa linya ang pag-asa. Paray na aga po, para po sa tuyang weather forecast ng andaw ng Lunes. Shoreline ang nakakaapekto sa eastern section kang central as in southern Luzon, samantalang intertropical convergence zone ang nakakaapekto man sa Palawan, Visayas as in Mindanao, as in northeast monsoon o Dorosamian ang nakakaapekto man sa northern Luzon, pati naman sa ibang parte kang central Luzon. And dahil man sa shoreline ng mga probinsya man kang Camarines Norte, Camarines Sur as in Catanduanes, idalaw man ang mapanganoro na kalangitan na may mga kalat-kalat na pagkuran as in mga pulong pagkikilat pagdaguldol. Samantala, and dahil man sa intertropical convergence zone, kung kaya ang natatadang parte man kang Kabikulan, idalaw man na makakaigduan ng mapanganoro na kalangitan na may mga kalat-kalat man na pagkuran as in pagkikilat pagdaguldol. Posible man ang mga pagbaha o pagkunindagaan ng dahil naman sa mga katamtaman na kuminsan may makusog man na pagkuran. Katamtaman sa kudsa makusog na doros na hali sa sirangan hanggang sa norteng sirangan ang mamatian na may katamtaman hanggang sa maalo na kadagatan. Tinatang agwat kang temperatura sa maghapon 24 hanggang 31 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 6:07 ninaga, masulno pa dyan alas 5:29 nin hapon. Haladigdi sa DOST Pag-asa, Ariel Samudio. Yan mga tugang nga detalles kan mga Bareta ang unyan na Lunes. Petsa 30 kan Disyembre, Rizal Day. Ini ang petsa na binadil si Jose Rizal duman sa Bagumbayan ngunyan Luneta na. Sa pag-aragan mga pagiriba, Mardila, Angel Mostasa, Jenny Balyaran sa Newsbase, June Napoli sa Laro Technical asin Pag-asa. Kami po ang nagatudkan Bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako po si Edwin Peralta nagsasabing salamat kan sa inyong pagantabay. Masunod na si Mr. M. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas lang